y Seintiau fynd un cam ymhellach ac efelychu campau Ceicona wrth gyfer y rownd derfynol. Mariet dim digon cyflym I gadw lan gyda Morrison. Mariet o dan bwysau fan hyn. Morrison yn torri tu fewn yn troi ar ei drod dde, reit ar draws! Wyneb y gol am iddi oedd un arbediad da gan Connor Roberts. Ond y perygl amlwg eto Owain yn dod yn safle Chris Mariet. O Mariet, ti'n iawn, ddim yn ei gael lawr yn ddigon sydyn. Ti byth eisiau damddiffynwr fod un yn erbyn un. A mi oedd yn fanna, doedd gen fo ddim help o gwbl. A Mariet ar ei drwch chwith I chwipio honni mewn. Yn taro'r postyn, Mariet! Ni'n gweld Hogarth, oedd o'n panicio chydig bach yn fanna, yn doedd. Falkirk yn colli'r meddiad. Cyfle fan hyn! O'r arbediad! Redmond! Ac yna Young! A mae Young yn sgorio! Ond camgymeriad elchill yn amddiffyn Falkirk. Cefnogwyr y Seintiau sy'n dathlu. Brad Young a'i 5 gol yn y gystadleuaeth. Craig Harrison wrth I fodd. Ac yr amddiffynwr Tom Lang sy'n cael ei ddal allan am arbediad, am ail arbediad. Ond fel bob ymosodwr da, mi oedd Young yn fyw. Mi oedd o'n barod amdani ac yn barod I fod yn glinico Beryw. Lathan I ffwrdd o'r gol, dim problem o gwbl i'r dyn yma. Seintiau Newydd wrth I bodda. 6 munud ar hugain I chwarae. Falkirk dim y Seintiau Newydd 1. Dyma Nesbitt yn dod. Nesbitt yn croesi. Pwy sy'n ymateb gyda Morrison? Ac arbediad rhagorol gan Connor Roberts. Bron I Falkirk daro nôl yn syth. Gwych gan y golgeidwad. Mae'r amddiffyn yn ara deg iawn I ymateb fan yma. A mae'r cyffyriad cynta'n gret gan Morrison. Sa fo'n di gallu gwneud llawer mwy. Taro'r targed efo pŵer. Connor Roberts, da iawn chdi boi. Morrison wedi dod oddi ar yr asgell unwaith eto. Llawer mwy amlwg yng nghanol y ca. Callum Morrison. O bell o! Ychydig heibio'r postyn gan Callum Morrison. O'n I jyst yn disgwyl I weld y rhwyd yn symud. Dwi'n jyst yn meddwl oedd Connor Roberts yn tynnu ddwylo nôl a bod o'n cyffyrddus nad oedd hi'n taro'r targed, ond o'n I ddim. Chwiban ola'r dyfarnwr. Mae'r Seintiau Newydd yn creu hanes. Mae'r Seintiau Newydd wedi cyrraedd rownd derfynol Cwpan Her Yr Alban. A hynny am y tro cyntaf yn ei hanes. Oedd o'n gêm anodd, maen nhw wedi bod ar hediad da fath oedd ni wedi bod, ond o'n ni gwybod. Sa'n ni dod I fyma, sa'n ni chwarae gêm ni, dwi'n meddwl. Nath yna creu problemau I nhw, nath ni aros yn solid yn cefn I gyd na. Hogiau gyd yn ffantastig iddo. It's a new challenge for us. Obviously, game probably played a little bit quicker than we used to. After the defence, especially first 20 minutes, especially myself, getting used to the pace of the game. But after that, thought we really settled in the game. Thought we'd done really well. Myself and the players have got another side to them, and it's a side that not everyone else sees on a regular basis, but we've seen it tonight, and it's something that we need to take forward to European football as well. Yeah, it was a tough evening. They're a tough side, to be fair. They play a lot of football, had me chasing around quite a bit, so I was cramping up from the 50th minute, but I'm just over the moon, especially with the goal, and we're through to the final. So we've got a real good togetherness as a team, so we want to win everything we possibly can, whether it's the league, anything, so we're very trust to be in the final, and I can't wait.